Ианакәызаалакгьы шәарҭгьы ижәбоит, ибзиаӡаны. Ҳааигәара иҟоу аҳәынҭқарраҿгьы, аҳҭнықалақь аҟны иҟаз аргыларақәа рҟны ишьақәыргылан, иқәгатәуп ҳәа анырҳәа ашьҭахь, ауаа азин рырҭеит, аамҭа рыман, рхала иқәыргартә еиԥш. Рхала иахьықәрымгаз, нас атехника анадыргылан, иҟәыбаса ишьҭаҵаны иаалгеит, идрыцқьеит. Ҳара ҳәынҭқарра хәыҷуп. Аиаша азыҳәан, еибадыруа ҳауп зегьы, аха уи иаанагаӡом азакәан ҳақәымныҟәароуп ҳәа. Аԥхьаӡа инаркны аҳәамҭақәа иҟаҵаз, изаҳаз ҟалеит, иацныҟәаз ҟалеит. Измаҳаз, иацымныҟәаз, иаҭах ҳаԥсуа ҵас ишаҵанакуа ала, ҳазнеит. Уи, аиаша азыҳәан, атехника анадыргылан, иҟәыбаса инышьҭаҵан, даргьы ирмыхәо, аҳәынҭқаррагьы иамыхәо ҟаҵазар ауан. Аха иаҭах алшарак раҳҭеит, иара рџьабааԥса, абриаҟара азакәан уи аҩыза аҳәомызт, аха ираҳҭеит аҭагылазаашьа, иԥымҽкәан, иҟәыбаса ишьҭаҵамкәан, аԥхьаҟа џьара ҭыԥк ылхны ироуртә иҟалозар, рхы иадырхәартә дара абарҭ аргыларатә маҭәахәқәа ирымаз. Уаҟа уажәы азҵаара аҟны иааушьҭыз аҟны, аҳәынҭқарратә харџь ала ҳәа. Аҳәынҭқарра ахарџь ала ари аҩыза аҭагылазаашьа есымшагьы ҳзыԥҵаӡом. Иара иахьагьы аҳәынҭқарра ахарџь ала акәӡам. Рызегь ақьаадқәа еиқәыршәаны, ишахәҭоу ала, дара ироуртә, иахыршәаартә еиԥш, иҟалартә еиԥш аҭагылазаашьа шаԥаҳҵо рдыруазароуп. Даҽакала азнеишьа ыҟаӡам. Ибзиаӡаны издыруеит, уаҟа изгәаԥхаз ыҟоуп, изгәамԥхаз ыҟоуп, аха са иахьынӡазбо, ҳауаажәлар абжеиҳара ари аус иадгылоуп. Аха исҳәарц сҭахуп, азакәан аԥызҵо аҳәынҭқарроуп. Аҳәынҭқарра аструктурақәа иалахәуп апарламент. Апарламент аҟноуп абарҭ азакәанқәа зегьы ахьаԥырҵо. Уаҟа иара апарламент аҟны ауааԥсыра иалахәу аҿагыланы, ари аҩыза аҭагылазаашьа ҟамлароуп ҳәан иацныҟәарц згәы иҭоу ирдыруазароуп ибзиаӡаны. Уи аҳәынҭқарра ахьӡ шьҭнахӡом. Иара аҳәынҭқарра аструктурақәагь ланарҟәуа азакәан ҳақәныҟәарц ҳҭахызар, уала-ҭахыла ҳәан мацара иауӡом. Убри азыҳәан еиҭах ааԥхьара ҟасҵоит. Ҳара аҳәынҭқарра ахьӡала ҳазҿу аусқәа аҳәынҭқарра иаԥырхагам, аҳәынҭқарра ахьӡи аҭагылазаашьеи шьҭнахырц азыҳәан ауп ҳзаҿу. Дасу иахьааигәаԥхалак аргыларақәа ирылагар, шықәсқәак роуп иаҭаху, ҳҳәынҭқарра ахаҿԥшра амаӡамкәан ҳалгарц азы. Уи аҩыза аҭагылазаашьа ҳзыҟаҵаӡом. Аха еиҭах ԥыхьагьы исҳәон, дасу дызусҭазаалакгьы аӡәымзар аӡәы ҳаиԥырхагахоит ҳәа ҳгәы иҭаӡам, ихатә џьабаала, закәанла, ишахәҭоу еиԥш ақьаадқәа ылхны, зегь рыла амҩа иқәлар, ҳармыцхраауазар, ҳарԥырхагахаӡом. Аҳәынҭқарра уиаҟара алшарақәа амаӡам, иахьа макьана иуҳәартә иҟаӡам зегь ҳҭагылазаашьа бзиоуп ҳәа, аха излаҳалшо ала ҳрыдгылартә еиԥш, ҳрыцныҟәартә еиԥш, амҩақәа ҳанылартә еиԥш абри аҩыза аҭагылазаашьа шҳамоу агәра шәсыргоит.